Bonjour, bonjour et bienvenue dans Bref de Poésie. Je suis ravi aujourd'hui de présenter le dernier recueil de Stéphane Amiot, Saison de Lagunage, des éditions Unicité et préfacé par Marie Reynaud Vermont. Il y a d'ailleurs un très joli contraste à l'heure où j'enregistre cette émission. Ici au cœur de l'Aveyron, il y a de gros flocons de neige qui tombent et bientôt 5 cm. C'est assez magnifique et effectivement contrasté. Désolé, je ne peux pas vous montrer les images, sinon je vais désorganiser euh, toute l'installation. Alors un recueil qui a été prix René Vivien 2020, qui se découpe en 3 parties. Donc à chaque fois, il y aura d'ailleurs une citation d'Édouard Monique, qui est un poète qu'affectionne particulièrement, excusez-moi, Stéphane Amiot. Et j'ai d'ailleurs eu le plaisir de présenter récemment une émission sur Édouard Monique, d'ailleurs grâce à Stéphane Amiot, que je remercie. Alors, première partie, Marée montante, avec cette citation d'Édouard Monique. Tout cela fait de nous des insulaires. Des rires de prairies vertes dévalent la dune, derrière une jonchée de volets clos. Dans les champs d'immortels, les hautes jambes d'herbe, tressées de lumière, s'escarmouchent entre les tissus effusifs quand passent les filles promises. Ta jeunesse à la rosée du jour. Tu alevines vers les frayères de l'enfance. Quelles eaux, sinon celles turbides et fraîches d'aimer. Dans l'inquiétude océane, jamais ne fane l'encre noire. La joie s'époumonne et respire la mélancolie. Au souffle des laisses, l'écriture des marées nous apprend le geste funambule du mort et du vif. Apprenons à chanter avec les dunes, marchons avec les forêts, les prés, laissons voyager les maisons, les saisons. L'instant de l'oiseau est roi. Notre peuple passager bâtira l'océan de sa seule flûte d'Oya. La plume est donnée pour rêver le vent. Sommes-nous les derniers à murmurer les semailles de sable du cantique des montagnes? Nous embrassions le chemin des transhumances, pèlerins intimes des submersions. À chaque vertèbre couronnée de ramiers et de cingles de sa longue colonne. Nous, les amants de ces hanches graveleuses, du sadinet limoneux, des estuaires, chantres des deltas ensemencés de forts et des langues côtières. Désormais, le silence engluant ces barrages et le temps écorché des gravières. Pouvons-nous entendre les plaintes de la mer orpheline? Et un texte que j'ai relu en passant la cathédrale engloutie de Debussy. D'ailleurs, je mettrai le lien sera indiqué dans le descriptif de l'émission et je vous conseille de relire ou d'écouter en même temps que cette musique. Nos pas s'occidentent dans ce temple inimaginé que l'eau vient enfanter. De sa prière, nous rêvons nos cathédrales maritimes consacrées au vent. L'inspiration des pins dont la nef s'engloutit sous la dune séculière. Pieds nus à l'autel des marées, le souffle suspendu aux horizons. L'orang se mêle à la marée montante.
Depuis les feuilles jusqu'au chavirement du ciel, la mer et ses partitions d'écume, l'aube tout à ses escarmouches d'insectes, l'araignée, sa harpe inaudible à la vie. Écoute, tout chante sous le voile du silence. Le cri est mon seul visage emporté par le vent avec d'autres tempêtes. Il reste, dans son absolue solitude, vide traversé d'innombrables vies, comme un souffle primal. Je est un arbre, je est une fleur, je est une pensée dans le bois mort. Je suis cet autre qui médite au-delà des sèves, au-delà des mers, dans la persistance de ces courants. Seconde partie intitulée « Jusant », avec cette autre citation d'Édouard Monique. Ici, je parle avec mes mots racines. Lagunage d'hiver, haute plaine de solitude. Seul l'espoir est dans les nids. Les arbres encroués verrouillent leur cage thoracique sur les pleurs d'oiseaux. Même le vent. Tant de couvaisons inaudibles. Dans la halte du jour, comme durent les blessures, l'immigration n'emporte que les rires. Reste la craie des souvenirs. Et le nous incessant du poème. Un filet noir au-dessus des dunes, sur le visage vague des lunes. L'aile d'un cyprès tombe, elle m'apprend la nuit et ses ombres. Mon rêve est une île persistante, un lamparo flottant, comme une promesse au large. Partout, tout résonne le rostre des tempêtes, va le marcheur du ponant. Il ne reconnaît que la géographie du désir, femme nue dans sa chevelure de brume, parcourant la forêt dieuse. Né des lombes atlantiques, il exauce, sous les philaos mascareignes, ces saisons lumineuses de la fraternité insulaire. Magnifique. Et donc la troisième et dernière partie, intitulée « Algèbre de l'estran », avec cette citation, dernière citation d'Édouard Monique. « En poésie, de notre côté du monde, le chant est toujours en retard sur la mer. » Saison de lagunage, Garonne du souvenir. L'enfance des gaves, bu à toutes les rives. À chaque génération, son limon déposé à la lisière des fables. C'est le rêve qui tient l'homme éveillé. Sur l'onde, on déchiffre les blessures, comme feuilles dont s'annonce l'automne. Déjà, l'aval de la vie dans l'abscisse des lunes, l'exact ordonné de la révolte. Le delta du jour, l'après d'une vie de parenthèse. La mer revient toujours. Sa promesse, son eau, la même, des larmes à l'amour. Je vous invite vraiment à découvrir Saison de lagunage de Stéphane Amiot aux éditions Unicité. Ça vous fera
voyager sans aucun doute et rêver, bien sûr. Je vous remercie pour votre écoute et votre fidélité et vous souhaite une très belle journée ou soirée en poésie. À bientôt.